Nyampe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih, Podi ngojek. Ulu-ulu iya, Mot. Gantiin si Entis. Ya mumpeng lah. Motornya lagi nganggur. Bagus nggak? Cantik, Sil. Bohong. Beneran, Sil. Ngapain juga bohong. Lagian, kamu pakai apa aja juga cantik. Halo? Iya, Pak. Ya udah saya langsung ke kampus ya, Pak ya. Baik. Sheila, Ya, aku mesti pergi dulu nih. Nanti aku balik lagi kok. kemana? Aku mesti ke kampus. Dosen pembimbing aku nyariin aku. Katanya suruh cepet ke kampus. Ya udah bentar ya, aku belum selesai nih soalnya. Maaf, Shil. Aku bener-bener mesti berangkat nih. Nyampe. Mas, si Mas Jononya kabur. Tolong kejar, Bang. Kejar. Lah iya dikejar. Iya, berangkat. Assalamualaikum, Nak. Waalaikumsalam. Ya bentar. Bang Ojak, Iya, ada apa Bang? abang mau ngomong sebentar sama Nak. Nak lagi sibuk nggak? Iya sih Bang, tapi nggak apa-apa kalau cuma sebentar. Nah, naruh ini dulu ya. Abang mau minum nggak? Nggak usah. Ya udah, duduk dulu Bang. Kenapa Bang? Abang haus, Nak. Tadi nak tawarin minum nggak mau. Hausnya baru sekarang. Ya udah bentar, ambilin dulu ya. Jon, jangan kabur lagi kamu. Iya, Pak De. Udah lu, Mas. Gimana ongkosnya mau dibayar nggak nih? Oh iya, Pak. Maaf lupa. Gimana urusannya? Kamu kapan mau bayar utang kamu? Mas. Helmnya tuh belum. Oh iya, lupa lagi. Lupa-lupa aja ah. Ah, sekarang silakan dilanjut kembali urusannya. Saya mau berangkat dulu ya. Berangkat. Gimana urusannya nih? Belum ada duitnya, Pak De. Belum ada terus, gimana sih? Gini aja, Pak De. Kita ke rumahnya Butet aja, Pak De. Butet yang mana? Butet itu yang pakai duit aku, yang pinjem dari Pak De. Loh, jadi uang itu bukan untuk kamu? Iya, Pak De. Ya udah, sekarang kita ke rumah Butet. Helm, Pak De. Iya. Terus terang, Nak, abang kagak bisa ngelupain apa yang terjadi sama kita. Kemarin, abang coba ngelupain Nak, kagak mau ketemu sama Nak. Tapi pas pernikahan Tisna, abang keinget lagi hubungan kita. Abang pengen ikutin jejak Tisna, apapun rintangannya. Abang pengen nikahin Nak. Nak nggak mau jawab. Ya udah deh, Nak. Abang pamit dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyampe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Wih, Bodi ngojek. Ulu iya, Mot. Gantiin si Entis. Ya mumpeng lah. Motornya lagi nganggur. Iya. Di, lu mau ngopi? Iya, Pak Ji. Iya, bentar ya. Ya. Bapak Odi, Sapri dan Cimot ingin menghaturkan maaf yang sebesar-besarnya. Karena ketika pernikahannya Kang Tisna dan Mbak Yuli, Sapri dan Cimot tidak hadir. Mas Sapri, emang kita nggak diundang. Oh iya, Sapri melupakannya. In, Jak, dari mana lu? kalau lu dari mana? Orang gua nanya malah nanya balik. Gua habis dari rumah Ratna. Oh. Butet. Butet. Ada apa, John? Namboru Butetnya ada. Butet lagi pergi. Aku teleponin kok HP-nya mati ya. Nah itu dia persoalannya, John. HP si Butet nggak hidup dari semalam. Butet. Butet. Ada apa, John? Namboru Butetnya ada. Butet lagi pergi. Aku teleponin kok HP-nya mati ya. Nah itu dia lah persoalannya, John. HP si Butet nggak hidup dari semalam. Babak mau telepon siapa? Ini Babak teh mau nelpon bapak, mau ngasih tahu Kalau kita mau bulan madu ke Sukabumi. Salam dari Bibu ya. Ya.